Faatalofa atu i lenei itula o le aoauli ia le malu. Ia o lea matou te faatasi atu foi ma le afioga foi i le tama o le Faasalauta le Aiga Sa Tumafono, i le afioga i le Sao, i le afioga ia Leota Suatele e pei ona lausilafia ai i lana polokalame Leota Suatele ma le Tulafono. Malo le soifua ma le lagi e lau afioga i le Sao Leota Suatele. Faamalo atu le lau afioga i le soifua ma le lagi Toleafoa. O lau afioga foi i Taulauniu. Ia, o lea foi ua maua lenei laolao ua fai foi sina leva o motusia le ta polokalame e pei ona masani ai. Ia, ona o tulaga lava le malofia, aemaise foi tulaga o le Koviti sa i ai foi tatou. Ia, lea lava ua maua se laolao e toe oo mai nei i le tatou Maota, pei ona amata atu ai le ta polokalame. O i na amata ai le ta polokalame lea o le Maota o Samoa Viia Ae maua le malosi ma le alofa o le Atua. E aua le soifua ma le lagi e mama. Malo. Ia, o le agaga foi ia au manatu ai foi ua loaloa foi taimi o te toe faafofoga foi tupu ma ee o le atunuu i lou siufofoga, ia aemaise foi tulaga pei ona e tufa ai foi. Ia, lea ua fua mai uma mea na e saunoa ma e fetalai ai. O valoaga ia sa faatalitali ai le atunuu, o le la 3 tausaga, ia lea ua oo mai le taimi nei, ia lea ua vaai atu i ata o tauleleia. Ia, o le agaga foi lena toe oo mai lava le tatou Ofisa Faasalalau i le mea na amata atu ai. A na upu foi la le tele fai mai, toe foi lava i le mea e sau ai le vai, po o le a Ia sau ia la, saunoa ia lau Afioga le Tele. Ia faafetai mo le faafesili i lau Afioga Toleafoa. Ia po o le fetalaiga foi o Taulauniu. O le a toe manatunatu i tulaga foi o ta faasoa i na vaitau. Ia, tele lava suiga fou. Mo i lelei. E le gata i inei i Samoa o atunuu mamao. Ia ma tulaga ia o le tau. Aemaise tulaga o le tau o le tau o le soifuaga. Mo i lelei. Gata i si o tatou atunuu nei. Ia, a o atunuu mamao, paia ma le mamalu o le atunuu o lo o papaaao i Niu Sila ma Ausetalia, faapea foi Amerika. Ia, pei o le agaga foi lena o le ta faasoa. Ia, lea ta te talatalanoa i lou maota pei na amata atu ai le tatou polokalame. Ia, ua alu alu lava, ia ua oso foi le tsunami aua foi le taua faaleagaga, a o le taua mafaufauga, ia, a o le taua foi le polokiki. Ia, o i na fuafua atu, ia lelei foi le nofo le motu le pa o silafia pei o le fetalaiga i le gataifale. Ia, pei o ta fiafia lava, ua moni laolao e asiasi mai nei i Samoa, ia tapa foi se finagalo o lau Afioga i le Sotele e tusa mai foi ia o motusia nei ta polokalame o le Tulafono. Ia, a lea ua ta vaai atu i le taimi nei i le tele o faafitauli, ia o le Tulafono lava. Ia saunoa ia, le a so vaai ai na taimi ta faasoa ai ma le mea o tau Tulafono i ua aliae mai faamasinoga ma tulaga faapena. Ia e le o po ma le e silafia i le tatou atunuu o tulaga lava masani ai ia e natura faale-tagata. E le mafai ona aveesea le finauaiga o fesiliaaiga e tusa ai o latou faasinomaga e uiga i fanua ma tulaga foi o afioaga o lo o papaaao ai si o tatou atunuu i le faatinoga o tiute o lea afioaga ma lea afioaga aua le soifua manuia o afioaga. Ia ae faafetai ai foi, o na e maua atu i le matou vaai, ia o na e maua e lau Afioga Toleafoa, ia po o le fetalaiga foi i le Taulauniu, le soifua ma le lagi e mama. Ae lava e asiasi mai lau Afioga i si o tatou atunuu limavaivai, ia, o mea lava ia e tatou faafeagai ai, a le o tagi malolosi, ia, timuga, mafa. Ia o tulaga lava na e pei ona masani ai i lenei vaitau o le tausaga. Mo e lelei. Ae faafetai ai, faafoi le viiga i le Atua. Malie lava. O lo o solosolo lelei si a tatou atunuu i lenei vaitau. Maua ai foi le ola malosi ma le fiafia e mafuta i aiga. Ia ma si o tatou atunuu limavaivai i lenei vaitaimi. Malie lava. Ia, le a see atu le ta faasoa ma lau Afioga le Sao. Ia, i tulaga foi e pei ona i ai si o tatou atunuu i lenei foi vaitaimi. Ia, ua tulata foi le faiga filifiliga, le faiga palota, ia, aua foi se sailia foi se Vaega Faaupufai, latou te tauavea foi si o tatou atunuu, ia mo le isi 5 tausaga. Ia, le agaga faagaeetia, ia, aua e te le o tamoe la lenei tausaga lau Afioga i le Sao, o Faafetai mo le faafesili lau Afioga Toleafoa. Ia, lenei foi vaitau, fai foi si matua a la e matagofie le tuputupu ae o le tupulaga. Ia, se i tuu atu foi i le latou vaitau, se i fai foi se suiga o vaaiga po o le silasila a le atunuu. E pei ua tagatasi foi ia matou nei matutua ia tulaga o mafaufauga. Malie lava. Ae se i tuu atu se avanoa i nei vaitau i nei foi saofaiga o alii ma faipule i lenei vaitau i totonu o si o tatou atunuu, atonu o lo o afifio i latou ma ni finagalo manaia aua le tausiga o Samoa. Pei o le tulaga lea ua pei ua atagia mai lenei taimi lau Afioga i le Sao. Pei e finale o le tou vaitaimi, sa malu lava mea uma. E leai se le uiga o le faamatalaga foi lale, sa leai se vevesi faapenei. E moi lava i luga lalo le faiga palota. Ia pei ua oo mai i le vaitaimi o le tupulaga lea i matou, ia pei o le mea lena i ai, o lea foi ta te vaai ai, e moomia lava le aumatutua i le taimi lenei le toatele. E sao le faafesili i lau Afioga Toleafoa. E o le matou vaitaimi, sa manatua pea e toeaiina ma uso foi sa matou mafuta i le Palemene, e faaaloalo le agaga o le fiafia e fai ma sui o le nuu, ia po o sui o le atunuu i totonu o le Maota. Sa tautala ma le faaaloalo. Malie la. Ia, ma sa maua le agaga o le fealofani. Ia, o lenei vaitaimi, ia, e ua tuulafoai lava le gagana i totonu o tatou Palemene. Ua le tele ma le gauai ia le sui foi e tusa ai o le nofo fealofani o afioga i tofi o itumalo. Ia ua sona tuulafoai lava le gagana. Ia ma lenei vaitaimi i le afifio ai o sao ma faafeagaiga o afioaga. Ia, pei ua le manatunatu tele i le sisi le malu o le atunuu. Ia, ae ua faapena ona le alu le mafaufau i e o lo o faafofoga mai i le paia ma mamalu o lo o faafofoga mai itu e fia o Samoa. Malie lava. Ia pei e lata mai vaavaai atu foi, pei e foliga mai a pei a fofoga fetalai o le tatou atunuu, pei ua tuuavanoa tele finale i tulaga finale i le mea sa masani ma vaai i le atunuu, ae pei ua ia tuuavanoa ia fina e faafiltasi lona galuega, pei o lena le sa'i ai ia tele o totonu o le Palemene, ia lea ua vevesi ma faaletonu ai le Vaega Faaupufai o le FAST. Le a sou finagalo i lea tulaga po o le pau lava? Ia, o le tulaga lea a lau Afioga Toleafoa, o i le Palemene, e tulai loa i luga, o a ni ou mafaufauga lelei na e alu atu ma oe, ia, ke e au o fiu o koe mafaufau, i ia mafaufau ua sola. A le mau lalo koovae, mafaufau i le paia ma le mamalu o le o saofaiga o le fono, ia ma le au faafofoga a le atunuu i ona paia ma ona mamalu. Ia, e au ua sola le mafaufau lelei ae oso mai le muagagana foi lea o le ua le mautala. Ua sola mafaufauga matagofie. Ae o le tulaga lava ia e faailoa mai ai o le toa lelei. E ala ona e toa, tuu i le Atua lou mafaufau. Malie lava. E talitonu o la e taitai oe e le Atua. Malie lava. E maua ai lea o mafaufauga lelei mai ai ni manatu e matagofie ai le soifua o le atunuu. Malie lava. Pei o mea ia ta te vaavaai ai, pei e misi ai le misi ai vaitaimi o outou. Aua o le mea lea lea ua vaai ai nei le atunuu i le taimi nei, pei ua le maua, e moni lava e luga la lo outou vaitaimi, ia e mai fiafia faatasi, ia fai le fai le tou ava, ia tou fiafia faatasi, pei lava ona masani ona ou asiasi mai ma ta talanoa. Ae pei ua ese lenei taimi, pei ua va le fogavaa, e le gata i le... Ia, tailo i ai, o le a sou faaliliuga o ia tulaga o faafofoga le mamalu o le atunuu? Ia, e i ai lava le manatu, e i ai le toafimalie o le Palemene i sui o le atunuu o lo o sao mai i totonu o filifiliga ma le finagalo o le atunuu. Ia, ae pei se i matau atu, a tulai loa lea e fai le saunoaga, e pei ua sola uma lava manatu matagofie, ae faaleo mai tulaga faaletonu. Ia, a o la e lava e fiafia ia le gagana o lo o faapena ona taumafai mai ai afioga a alii faipule. Ia, la e lava e toa le atunuu, e le o souai, aua o i e amata ai le faaletonu o le atunuu. Malie lava. O le gagana i totonu o le Palemene, a o lea lava e taofiofi mau lava le ia sui mamalu o le Maota e tausi pea le filemu ma le finagalo fealofani. Malie lava. Le va la lea e faigata ia i sui ona tuulafoai. Mo e lelei. Lea foi na e avatu ai lau faamalo i afioga i alii faipule i le latou galuega ma le finagalo tumau. Malie lava. Tausisi i le amiotonu. Ia, e faapena foi le atunuu. E atagia ai foi ia tulaga o tagatanuu ma latou uiga. Ia, e faafetai o lea lava e maua e Samoa le filemu e le pei tatou o isi atunuu o le lalolagi e fepisaai. Malie lava. Ma e le maua se ma lelei o tagata e tele le matamata i tulaga o naunauga o le olaga. Malie lava. Ia ae galo ai le filemu o le Atua. Malie lava. Ia pei o nai vaega ia ou te manao e se i aumai ai se tofa a lau Afioga i le Sao. Ae pei o le lea ua ta see atu aua o lea o le a fai le faiga filifiliga a le atunuu. Ia pei lava ona masani ai i tausaga taitasi, ia e le i maea le faigamalo a le Tamaitai Palemia foi ma le latou foi itu, ina ua va foi le fogavaa i le va o le latou Taitaifono ma le Tamaitai Palemia. Ia lea ua faaselemutu ai le latou ua le maua e latou le 4 tausaga po o le 5 foi tausaga, ia lea o le a toe fai le faiga palota. O le a se fautuaga a lau Afioga aua 10 tausaga o e i totonu o le Palemene? Ia 10 tausaga, o le a se fautuaga a lau Afioga i le Sao? Ia, faafetai mo le faafesili lau Afioga Toleafoa. O le toafimalie. Malie lava. A toa, ae le i ae le i afio atu i le fono, fai le tatalo i le Atua fesoasoani mai se vaivaiga. Malie lava. Ia ona e afio lea i le fono ma se finagalo ma manaia. E toa lava la lau Afioga, ia, ma e maua ai le ai o Samoa. Malie lava. Ae lo le tatou fetauai i totonu o le Palemene i se gagana le manuia. Ia, ae ona o le tulaga foi lele pei e ta te vaavaai atu foi lele i le taimi foi a o aumai Tala o le Tupe, ia ma tulaga faapena, ia a ua ta vaai atu foi lena i le faigamalo ua tuanai, e aoga mea e tutupu, e aoga mea e tutupu, faapena ona toe fou ai le sa o le atunuu. Ia, o lea la ua ta vaai atu nei, ua tatala le tofa a le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ma le latou foi vaega, ia ua aumai ai ni faamanuiaga lea ua soo tele. Ioe, ia, ae te manatu i le a se finagalo o lau Afioga i lea tulaga. Faafetai i le Afioga i le Palemia mo le faatoatoamalieina o taualumaga o le Fono. E matau atu, e o la e toafimalie le atunuu i lalo o le taitaiga a le Afioga ia Tuilaepa. E leai se isi e faumalo. Malie lava. A o le tala moni lava ia, a filemu le atunuu, molimauina lea o le matagofie o le taitaiga o le atunuu. Malie lava. Aua o lea e maua ai le filemu o le atunuu. O ai se failoto pe a faapea e i ai se isi, se i tulou, e tu e aumai ni tulaga e vevesi ai le atunuu, a o lea e filemu le atunuu. Ia, ave le viiga i le Atua. Malie lava. Faafetai i auauna a le Atua i le latou faitatalo. Faafetai foi le atunuu i le toaga e faafoi le viiga i le Atua. Malie lava. Aua ana misi mea ia, talofa i si o tatou atunuu. O le a leai se finagalo o le Atua e taiala mo soifuaga o nai tama ma nai tinā matutua, aemaise alo ma fanau laiti, ma le tausiga o aiga. A o lea lava e matau atu, o lea e toa le atunuu. Malie lava. Seiavagana ai le vaitau o matagi malolosi ma savili ma timuga. Ia, tulaga lava na ia e filemu pe afai e nofo tatalo le atunuu o le mana o le sisi ese e ona, e ona tulaga ia. Ia, a toaga lava le tatou atunuu e tatalo i le Atua mo se vaitau matagofie, e le misi, e vaaia pea le matagofie o Samoa i ona tulaga mafanafana ma toafimalie. Ia, pei o se vaivaiga na i lata ita vaaiga, i lata alu atu foi i taamilo atu i afioaga i tua. Ia, o la lava e maua le lagi e mama ma le soifua maua o le au ositaulaga. Faapea ia tulaga uma o le talalelei, ae toa ma faatoagaina agaga o nai o tatou tagata tatalo Malie lava. i le Atua mo faamanuiaga. Malie lava. Ia, o le tulaga foi lena o lea ta te talitonu i ai. Malie lava. A vaai atu o lea e matagofie mai le tausaga. Ia, pau lava le mea o lea ta te tau i ai lota mafaufau, o la e faafofoga le Atua i tatalo Malie. nai toeaiina ma nai loomatutua, aemaise le paia o le aufaigaluega i totonu o Samoa. Malie lava. Pei o le lea la agai atu taua, aua o le mea lenei, o le a se saunoaga ua o tulai mai nei le tamaitai Palemia ia Fiame, ia aemaise foi le latou foi vaega le susuga Taitaifono ia Laauli, ia i luga o Vaega Faaupufai. A lea la ua tau vaai atu, e tele lava o taimi, e ui lava na le toe taitaia e le Afioga i le Taitai Sui Dr. Tuilaepa le tatou atunuu o faia ma Itu Agai, ae i ai lava le mafaufau o tagata, e le gata ia i mea uma sa agai mai le atunuu, pei o i lea te tulimatai e tagata, ua toe moomia ia ituaiga taitaiga lea sa i ai le Afioga i le Taitai Sili. Ia, a o lea ou te vaai atu lava, o lea e lava lona malosi e toe tauaveina ai le tatou atunuu. O le a se finagalo e faalaeiau ai fua? O le taimi lenei, o lo o saili e le atunuu i le faiga palota. Aemaise o saunoaga lau Afioga i le Sao, ia po o lau Afioga foi o le Tama Faasalauta o le Aiga Malosi. Faafetai, faafesili i lau Afioga Toleafoa, ae o lo o toa le atunuu. E faigata ona faatumauina se filemu o se atunuu. Seiavagana ua matagofie le taitaiga. O le taimi lenei, e le o vevesi se mea i totonu o Samoa. Mo'i lelei. O lea e talitonu ai le o'u ia tagata faatauvaa i le taitaiga a le Afioga i le Palemia ma le vaega o lo o tulai mai i lenei vaitau. Faamalo le onosai. Malo la. Faamalo le tautua atunuu. Atonu lava e i ai nai vesiga o nai aiga i lea faasitu o Samoa ma lea itu, ia a o le aotelega, o lo o mamalu pea le puleaga a alii ma faipule o lea afioaga ma lea afioaga, auā ua soo Samoa i le Ekalesia. Faafetai foi i tiute o le aufaigaluega paia a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga o lo o filemu ai ni Ekalesia uma o Samoa. O lea, avatu ai le faamalo ma le faafetai i nofo a faafeagaiga o lea Ekalesia ma lea Ekalesia i lo outou galuega le motusia o le tatalo, faafetai ma le tapuai. I lo outou tapuaiga o lo o maua ai le manuia o le atunuu. E avatu ai la le faafetai ma le faafetai i le Atua i le taliaina o outou tatalo ma outou talosaga. Ia, auā o lea e le o po se, e le o po se vaai, le filemu o Samoa lea o lo o i ai, le gata i le nonofo ai ma le afifio ai o nofo a suli ma aiga taitasi o le atunuu, ae o tulaga o le tau. Malie lava. Auā e le mafai e se poto ona aveesea ia mea. Mo'i lelei. E viia ai le Atua i lana faamanuiaga ia Samoa. Malie lava. Tai. Ia, pei o le tasi na vaega sa vaavaai atu ai foi lea, e mo'i lava o tulaga uma ia. E pei tonu lava na lea i ai pei ona e saunoa. Na le e ona o faamasinoga ia o i ua tutupu mai nei ua aafia ai nisi o totonu o le Palemene, ia aemaise foi totonu o le Kapeneta. Ia pei o i lea e i ai ituaiga vesiga lea pei o lea e vevesi nei le atunuu. Ia a o le a saogalemu lava ia le to'a lava le toavae. A pei o le a se silasila lau Afioga i lea tulaga aua e le faigata ia. Faafetai faafesili lau Afioga Toleafoa. E le malolo le tiapolo. Malie lava. E galue pea, aemaise lava le vaai mai o gasolosolo lelei se mea. Taumafai lava e aumai se tulaga e faavevesi ai se mea lelei. O lea, o le tineiina o nei faafitauli, tatou pipii i le Atua o Samoa. Malie lava. E maua ai le filemu, toaga i tatou tatalo, so o se fatafaitaulaga. O lo o faafofoga le Atua i outou tatalo. Faafetai ai. Faafoi le viiga i le Atua o lo o faafofoga i outou tatalo mo tatou loto. Maua ai le filemu o le atunuu. E leai foi ni tupulaga vevesi pe a faatoagaina o latou taliga, se tulou, e faafofoga i taimi uma e fai ai tapuaiga a le atunuu. Ae faafetai ai i le tele o fatafaitaulaga e le o motusia le latou galuega fai. Faafetai i outou afioga i faafeagaiga ma afioga faifeau i lo outou mataalia i le puipuiga, aua e le se galuega faigofie lo outou galuega i le nofo tapuai ma le nofo tatalo i totonu o lea afioaga ma lea afioaga. E eseese uiga o tagata. Ia, ae e i ai lava le taimi e vaai ai, o la e tagatasi lava uiga o nai ekalesia. Faafetai ai i ekalesia taitasi o le tatou atunuu i le taliaina o galuega paia a le aufaigaluega. Tatou usitaia latou tuualalo i lea aso ma lea aso, maua ai le filemu o Samoa. Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, pei o le tulaga na i ai, ia tatou lava usoia foi o faafitauli ia e le malolo le pili ma le tiapolo. Ia, lea ua tatou vaai ai. Ia, na uta mai atu lava pei o lea ua solosolo malie ese ma le atunuu. Lea foi ua tatia foi i ai le taimi o le a lau ai foi le faamasinoga, ia, ua tulaga o lo o aafia ai foi nisi o i latou. Ia, tatou pei o le atu nei ua le faafofoga le mamalu o Samoa, tatala le tofa o lau Afioga. Ia, o lea foi e taumate le atunuu, ae tele foi o nei mea lea e faalogologo ai, lea ua i ai le vaega lea a le Afioga foi i le Taitai Sili Dr. Tuilaepa le HRPP i le latou faasoa lea i le ola po o le tau o le faamama-avega i le taugata foi o le soifuaga, $500 amata mai le pepe seia paia le tagata matua. O le a se saunoaga a lau Afioga i le sao o lau Afioga le Leontele, ia po o lau Afioga foi i le Gafatasi Fuimaono? Ai, ai ma le faafesili, e le o po ma le e i le agaga o le Tulafono. E sau ai i tua i le agaga le malamalama o lo o i ai i totonu o finagalo o le Afioga i le Taitai o le atunuu, ia ma le Vaega Faaupufai. Ai ua latou matauina le lima vaivai o le atunuu i nei vaitau o afa ma timuga. O lea foi la, faigata ai i le atunuu ona faatino ni atinae. A ua talafeagai lava le fesoasoani lea ma le vaitaimi o le lima vaivai o nai tagata. Malie lava. Talitonu foi, o lena o lo o latou silafia e le o mafai e le atunuu faatino ni atinae i nei vaitau o tau faapenei. Ia, ua talafeagai ai le aumai o se fesoasoani. Fesoasoani ai i nei aiga e le o maua le faamanuiaga i faatoaga ma tulaga faapena. O lea la, o se fesoasoani tatau tele. E le mafai ona tuulafoaiina e le Atua ia le tatou atunuu mai fuafuaga manaia faapea. Tali atu i nai aiga matitiva, nai aiga lima vaivai. Ia, aua le tausiga o nai latou alo ma fanau. Ia, aemaise nei vaitau o lo o taumafai uma nai alo ma fanau i aoaoga. Faafetai mo le Malo mo lo latou faapalepaleina o latou tiute faale-atunuu. Malo le tautua. Pei e pei o le uiga o le faamatalaga, o lea e le i, o le Afioga i le Taitai Sili i le taimi lenei, o lo o avea ia ma Itu Agai. Ae saunoa nei lau Afioga i le Sao, e fina e lifa mafaufau o le tagata, pei o la e Palemia ia le Afioga i le Taitai Sili a Dr. Tuilaepa i lagona le atunuu. E ala lea o lea ua sasaa mai foi lenei vaega, ia lea ua tali lau Afioga, o se fesoasoani lelei tele lea. Ia, lona uiga e tapena a manuia foi le taumafaiga le HRPP, lona uiga, ia o le a maua uma a tatou tai 500. Ia faafetai. E le faigofie le tali atu i lagona o tagata. Toleafoa e le faigofie. Aemaise lava i Vaega Faaupufai o lo o tulai mai e tausia le atunuu. E le se mea faigofie le tali atu i finagalo ma manaoga o le atunuu. Faafetai o lo o i ai se mea e tagolima i ai le Malo. Faafetai o la e i ai nai seleni fesoasoani i le tausiga o le atunuu. Viia ai le Atua i lea tulaga. Faafetai ua ae se finagalo, ia e faapena ona faasalafa le fesoasoani. Malo le pulea o le atunuu ma le agaga fealofani, le agaga fia fesoasoani. Aua o ai faapefea pe ana faapea e leai se fesoasoani i le atunuu, talofa e. Ia a o lea o lo o maua. Faafetai ai, faafetai foi i alo ma fanau a le atunuu o lo o auina atu i fafo. Tele o latou sao. O la e o lo o faafeagai ma tau o le soifuaga maualuga i fafo. Ia, o lo o alolofa mai lava, o lo o aumai lava fesoasoani. Faafetai ai i lo latou agaga galulue ma le agaga tautua. Faafetai i alo ma fanau o lo o afifio ma papaaao i fafo. Aua o le mea lava lena ia latou maua le alofa. Alolofa mai ia i nai o latou aiga o lo o soifua i totonu o Samoa. Malie lava. Aua e le tutusa soifuaga. Mo i le lelei. Ia, e moni lava o lo o maua e tatou le saolotoga. Malie lava. Ia, e faigata foi i nai a latou soifuaga. Malie Sa lava. taola foi taitai i fafo. E le se mea faigofie le soifua i fafo. Faigata ma faasoasoa le manuia o la e o lo o e sau le totogi ua uma ona faavasega mea e oo i ai lea tupe ma lea tupe. E uma ae, ia ua leai se mea i le taga. Ia, a o nei i Samoa, ia a leai lava se mea taumafa i lou fale, savalivali atu i lou tuaoi, ia, tafao ai ma ata ai ma maua ai le meaai. Ia, ua aoga tele la le fesoasoani lea mai le mai le a foi ia Tuilaepa ma le latou vaega i pe a tulai mai, ia ua tele lava se a le gata i le fesoasoani nei aiga e le o tagolima i lenei taimi. Ia, ae o le atunuu, ia, pei o le tala atu lena lau Afioga i le Sao, a o le mea e ofo ai le loto, ia, tagata uma, a. Faafetai. Ia, tagata uma lenei faasoa, a. Ia, o lea fai mai isi, a o le a mea na le faasoa i la aso, a. Ia, taimi o outou, a lea ua faasoa i lenei vaitaimi. Ia, ae la na ou fia tali lava au ia i sau lagona, leaga e le i tupu se mea faapena i na taimi. O lea ua tupu mai lenei taimi, ia, pei o tailo i ai po o le a sou tali atu aua lea foi, pei o lea ua fai faapolokiki le manaia o le o le le fai meaalofa ua mai le HRPP, ae pei ua amata faapolokiki e tagata. O le a mea na le faia i la aso? Ia, a o lea mai taimi o oe lau Afioga i le Sao le Sote. Ai lava a lau Afioga Toleafoa e i le vaaiga faataitai ia. Fai le mea fetaui i lea taimi ma lea taimi. Malie lava. A silasila atu le taitai e ono mea lea fesoasoani i lea vaitau. Le a le mea e tuu ai? Fai! Aua le soifua atinae o le atunuu. Malie lava. Ae aua le vaai atu lava o lo o faaletonu le atinae, a o la e lava e nofonofo faataliga tuli lava i ia tulaga. A o le mea e lelei ai, o la e tali le tatou Malo. Malie lava. Faafetai, faafetai i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta. O lea lava o lo o taumafai e faasalafa i le mafai e mafai ai le manuia, ia aua ne i i ai se Samoa e ola pologa. Malo, ia, la ua faafofoga tatou. Ia, o le, le taimi nei, ia, o le tulai mai le agaga maualuga o le atunuu, ia, o Tuilaepa lava, o lo o i ai ia meaalofa nei, i lagamataitaiga, ia pei ona saunoa le Afioga i le Sao, ia o le tama alofa e tufa, ia lea la ua tufa. Ia tulaga lea sa i ai, ia aua e le tau faatusatusa mai mea foi na le soo o le mea o suo ma mea o paelo, o uilipaelo ma mea na, ia ma mea e fai ai galuega, ia ae le pei tau faatusatusa mai, ae pei o le mea lea, o le tupe e tuu atu i fesoasoani i aiga. Le a se eseesega aua tasi lea mea lea e fai ai le finauga, ae manaia foi e saunoa lau Afioga po o fea ia mea e talafeagai mo lenei taimi. Faafetai. Ia, o mea faigaluega lava aua o le mea lava lea e toaga i ai le Samoa ia o le atinae o si ona ia tuafale ma nai laufanua. Ia, a maua lava nai mea faigaluega e faaaoga, ia, viia le Atua, maua lea fesoasoani. Ia, o se mea e faifaimalie e le faapea e maua faamanuiaga e tele i se tulaga po o se vaitau puupuu. Leai, e alu se taimi o tau taumafai. Faatali ni fua mai o polokalame a le Malo. Ia, ae maua pea le toafimalie ma le agaga onosai, galulue, tele lava laufanua o le atunuu. E faapena ona i ai le agaga o nai tama ma nai tina o aiga, o la e lava e i ai tuafale e galulue ai ma toaga ai aua le lea aso ma lea aso i tausiga o aiga. Ia, pei o le mea lena lea e gugulu ai nei le mamalu o le atunuu. Ia, o le agaga tonu lava lena e tatau ona i ai. Ia, a lea e gugulu le atunuu, ia, i le eseesega o le tulaga lea pei o atu o le pola po o le seleni lea i aao o tagata taitoatasi, nai aiga foi lea e toa-10, ia, o le ulugalii ma le lafanau e toa-8, ia tuu atu le latou tai 500, ia ua maua le latou le tupe tele e faatau ai mea uma lava e i ai. Ia o le mea lea i taimi nei, e faalogo atu nei, ia, nai aiga foi na le leai ni fanua, nai aiga foi na le, la e nonofo i fale rent, nai aiga foi na le, la e le o maua la e latou, ia, pei la e foliga mai ai, o i la lea pei o lea ua favor ai e tagata, si seleni le ma tagata. O le tasi na vaega o lea e, ua o so se mea lelei lava, e taumafai lava tagata e, ia tagata fai polokiki, e mimilo. Ia, ae ou te iloa au i le faatulaga la ua i nei, ia ua mafuli le atunuu o fia maua lenei fesoasoani pei ona atagia mai foi i le mea foi lea o policy ia po o anavatau a le HRPP. Pei o mea na e lea na ou taumafai foi le, ia, leaga ua tele o tagata le tele, e le kea. E le kea e tuulafoai o latou mafaufauga. Ia, a pei ua vevesi ai tagata, ma le maua ai le agaga o le taulaga na osi, aua le faamama-avaega a le atunuu. Ia, o lea ua uma ona tali lau Afioga o le a taasee. Ia, faafetai Toleafoa. O le agaga moni lava ia, onosai, galulue fanua o la e le o faatoaina. Aua tatou te vaavaai i le tupe, le tupe ia o le mea a papalagi. E puupuu lava lona aoga, na ona alu atu lava i le faleoloa leai se tupe. A o le eleele ia, e tumau, atinae eleele. O le tulaga lena e, a leai se taumafataga a le aiga, a la e tumau ma mautu eleele. O le tupe, e puupuu lava le taimi e faaaoga ai, umi. A o le eleele, o oua lava eleele e te savalivali ai i luga ma e galue ai ma toe faaaoga lou afu mai lea taimi i lea taimi. Ae onosai. Pei la ua, pei la ua taufeuga mo le taimi nei, aua o le taimi nei, e moomia lava sina fesoasoani i tulaga faapena ina ia aiga aua e le tutusa uma aiga. O le fautuaga ia mo le taimi umi, ia o le a lava e aoga i ai ia tulaga na pei o le, ia o lau vaavaai ai i mea lea ou te taamilo ai, ia ua le maua le agaga lena, ona o le a, ia e le tutusa uma nai aiga. Pei la o fafo lava lea ua faamoemoe ai nai aiga, Aua e talanoa i eleele ma tulaga na, tatou te talanoa i le faigata o lo o i ai. Ia, tele o nai aiga, e le afford ina, aua e moomia foi le aufaigaluega ma tulaga faapena. Ae pei o le tulaga lea ua i ai i le taimi nei, e moomia sina mea e faate'i ai, faate'i ai. Ia, aua e eseese uma tagata. Ia, e tolaiti ai tagata e faaaogasese ia le manuia lena, a o le toatele lava o tagata la e faaaoga ma le tatau. Ia, pei ua manaia foi lau faasoa, faalaeiau foi ia galulue. Aua le galulue, ia maua le seleni lea e avatu, ia, faaaoga lelei e galulue ia aua lava le aua ne i toe foi i tua tatou i le tulaga oi lea i nei. Ai, ai, lau tofa, lau Afioga Toleafoa, o Samoa o se atunuu saili malo. Malie lava. E le fia toʻilalo se mea. Malie lava. A tau mai e le aiga Samoa e one, taeao e te vaai ai ua galulue e aveese le mea lea. Ia o tatou ola mai ai ia vaitau. O, i lelei. E kau loa se aiga e oge, ia, e galulue e taumafai e aveese lea ituaiga faaupuga. E saili malo Samoa. Malie lava. O le finagalo lena o tatou tuaa na tatou ola mai ai. Aua ne i foi i lalo i paiai. Malie lava. Galueaiina eleele. La e tu le tau matagofie a le Atua. E te faamoemoe loa i le tupe. E puupuu ia. Puupuu ia o nā mea. A o le mea umi, vaai fanua e atinae. E moi ailoga e tofu nai aiga ma fanua. Ia, a la e lava i ai, a tele fanua o le isi aiga, faamolemole nai se i tofo atu nai tepule i le pitovale se i ola ai le matou aiga i lenei vaitaimi. E leai se matou fanua. Ia o mea faa-Samoa, ia o le, ia mo fesootaiga. Mo i lelei. Aua le pologa ma nofonofo ai, a la e nofonofo mai le isi aiga na na laalaa i ai. Malie ia o le toeaina aumai si au 2 eka lea se i tototo atu ai nai matou tiapula. Ia, o le olaga lena o le Samoa. Mo i lelei. O le fesoasoania'i. Mo i lelei. Ia, pei o le vaai lautele lena e pei lena le manaia o tapa foi so. Ia, galulue, aua ne i faavaivai. Ia, ae o le toatele o tatou ua le mafai koe gagau le vaono. Ia, ae ui lea, faamalosi, faamalosi, aua le faavaivai ma o le mea lea ou te vaai ai i le taimi nei, o le matua manaia o le mea lea ua tupu i le tatou atunuu, ia pei ua toe laga atoa ai mea uma nei, pei se faatei lea ua i ai tatou. Ia, pei la o lau tilotilo lena i lau Afioga i le Sa, leaga o tou vaitaimi lea ou te talanoa ai, lea e te talanoa mai, a o le matou vaitaimi lea ua i ai i le taimi nei lea ua tele, e faia la sina vavamamao o le vaega lea. Ia, pei ona saunoa, o le lou lava ma lona fuata. Ia, e le faavaai atu lava ua le mafai ona gagau le vao ae alu ai. Ioe. Tau lava na, ia, moomia, ina foi vaitaimi i atunuu i fafo, o sui uma mea uma. Ia, le ala foi lea lea vaai ua saili le atunuu i fafo, ia aua le seleni e atinaeina nai aiga. Ia, i totonu la i le tatou atunuu, e faafetai ua ae le tofa ia Tuilaepa ma le latou vaega, ua aumai ai sina mea e amata ai, maua ai avanoa e atinaeia ai. E ala ona tau lava faapenei ma nei mea, e oso tele, matua leai lava ma se mea o na mea la e tupu i lau na vaavaai i ai. E ala foi lena ou te matua ou faafetaia ma ou faafetaia le tulai mai foi o Tuilaepa ma le latou vaega, ia aumai le vaega e fesoasoani i le atunuu mo le taimi nei. Ia ae le tuua ai lava le galulue. Ioe. Ae lea ua maua sina mea faaopoopo i lo le mea lea e i nei, e na o le galue, e leai se mea e fesoasoani e faaopoopo atu i luga o le mea lea e galue. Pei o le ala lena lea e taua ai o saunoa lau Afioga a o faafofoga le mamalu o le atunuu. Ah, Toleafoa, e le teitei oso ia agaga i le Afioga i le Taitai. E mafua ona oso, o le alofa. Malie lava. le alofa, i e o lima vaivai. Malie lava. E i ai le Atua. Malie lava. Sulufai i ai. Malie lava. O le Atua o le ola, e le o se Atua o le oti. Malie lava. Mafuta e le Atua. Malie lava. Ae faafetai ai i le i polokalame o lo o taumafai mai ai le Malo. Ia, e le o se togi ia ma se lavea. Malie lava. Onosai. E leai se mea e maua ma se filemu. Malie lava. A le afu muaulu, e fiu lava le mea e ola e le mafai ona maua se mea. Ia faaaoga lelei le taimi. O le taimi foi, la e tatou te ola uma lava e 24 itula. Faaaoga le taimi. Ia, mataulia foi la, ia ua uma nei le Malo lea e tulai mai nei, ua lea lava te talanoa i le tou vaitaimi. Ia, le Malo la ua tulai mai nei i le taimi nei, lea ua uma nei, lea e faatalitali po o ai se isi Malo o le a aumai. Ia, ua ta vaai atu nei, ia ua e le i uma le latou vaaiga lana 3 tausaga ma 10 masina. Ia, i le tou vaitaimi, e moi lava e a, lea te talanoa sao le manuia sa i le tou vaitaimi. Ia, a lea ua maua nei, ia ua fetuiai ia le faigamalo Fiame ma le Susuga Taitaifono ia Laauli, ia ua le taunuu ai le tele o faamanuiaga sa faapena ona nofo ai le tatou atunuu. Ia, e ui i lea, ua uma. Lea na faatalitali le mea lea ua i ai tatou i le taimi lenei, i le aoga o le ta faatalatalanoaga e luiina ai le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. Tele o auala e aua ne i o tatou faamoemoe i se mea se tasi. Lea ta see atu i le isi vaega lea, mo mea o mea ia lea ou te faalogo atu nei, aua e le o tala mai se, e le o i ai ni mea faapea a le faigamalo Fiame ma le latou vaega ma le Susuga ia Laili, e leai ni latou mea faapea e count ai le manaia o mea ia ua aumai e le HRPP e faatulaga mai. Le mea lea o le tau o le peleni, le mea lea tau le penefiti o penisione a tagata matutua, ia aemaise foi le tulaga lea ua oo atu ai le faasoa foi lale, ia le a se saunoaga ua tusa lea ua tutusa lava tatou ma Niu Sila pe a faapea e tupu le mea lenei. Tutusa foi tatou ma atunuu e fesoasoani i nai aiga foi nale e le o maua ia le, ia a lea ua momoli foi lea fesoasoani. Le a se saunoaga lau Afioga i le O fesoasoani uma lava e tatau ma e talafeagai. Malie lava. A o le agaga o ia o lo o faatinoa i ia fesoasoani, fai sao. Malie lava. Fai sao le fesoasoani. Aua le vaai atu i i a uma tipi lea o nai aiga lima vaivai ae oso isi aiga. A ia sao le faiga o le fesoasoani. Afai o le faamoemoe o le fesoasoani ae aveese le mativa, fai sao ia aua ne i toe i ai se mativa. Malie lava. Ae o le agaga moni lava ia, ia alofagia e le Atua finagalo o le Taitai o le tatou atunuu ma lana faigamalo, ia maua le alofa. Ia faamaoni le faiga o le tatou atunuu ina ia tofu lava sia aiga ma faamanuiaga. Malie lava. Ae le o le tele o le isi aiga ae valiano le isi aiga. Ia, pei o le mea lena lea sa i ai whina le i ai. Ia, e maua mea isi aiga ae le maua wheelbarrow isi aiga. Ia, e le maua sua isi aiga. A o isi aiga matua leai ma se mea. Pei o le fesoasoani lea ua aumai e le Susuga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa ma le latou vaega. Ia, e maua uma lava, e leai se isi e misi. Ia, ae manaia foi lau saunoaga, ia fai ia taunuu, fai ia sao, fai ia taunuu, aua ne i i ai se faailogalanu. O le sao lea? Ia, o le o si fesoasoani atu lena. A lelei le faatinoga, e leai se isi komunu. Ae a sese loa, ia, faalogo lea i le mau komumu salalalu solo i le atunuu. Ona o le sese o le faatinoga. Ae a sao lava le faatinoga, ia la e tatou malamalama uma lava le isi Samoa, le isi Samoa e le komumu pe a lelei. Ia lea la ua komumu pe a le miliona nei. Na folafola mai o le a kufa. Ia la ku e le ni miliona o suo. Ia se i tofu uma foi ma suo. Ia ua le ia pei e a sao lava le faatinoga. ma mulimulitai i le alofa ma le agalelei o le Atua ma ana faasinomaga, e leai lava se mea e kogia mai se isi. A lea Sote. A manao lava le tagata e aua ne i totogi, e alu e galue. Faite foi ia e le galue ae a vaai atu i tagata faapena, e sole aua le faavaivai, foaga e gau le vao, ae tatalo i le Atua e maua le malosi. Aua o le a le tele o fanua ma mea faapena, a le maua le malosi, ia e taatia fua lava na fanua. E leai se taimi e atinae ai. Lea ua ta oo mai i le isi vaega lea o nai tagata mamae. Ia, o lea ou te vaai atu, o se manaia. Lau Afioga i le Sao, i lau lava tilotilo i ai, se ou te fai atu, ua manuia nei ua leva ona faatali ai le atunuu, nai tagata e mamae, e toe tausi. Ia, a lea ua sau faalogo, e maua le 300 o tagata gasegase tumau, ma le tausi mai e $200 i le masina. Se faamama-avega tau ma le mea na. Ia, pau lava le mea ia, fai ma le faamaonia, fai lona lava. Le a se saunoaga lau Afioga Sa? O le maua o le malosi. Alia lava. O le faaleleiga o e ua faaletonu. A ia alu sao. E tele lava tulaga e faataatia ai ni polokalame lelei. Eseese lava ia mafaufauga. Ae a pau lava le mafaufauga lelei e faatino ai se polokalame, e fiu lava le tagata ia e faaleaga le polokalame, ae sao lava le polokalame ia. Lelei. Ia, o se polokalame lelei tele sa matua tutulu lava se tasi foi o tamā i si ona talia mai, a matou vaai ai foi nei i lana tautinoga sa fai mai i luga i le, ia, lagona uma lava te iloa e leai se isi e le i tutulu, leaga o le vaaiga lena. Ia, faafetai foi i le susuga i le Taitai ia Dr. Tuilaepa, ia, o nei ia mea uma. Lea la ta see atu i le isi vaega i lau Afioga i le sao lea Tuatele. O faamasinoga ia e agai i le taimi lenei, ia, e le mafai ona alofia. A tasi lea vaega o lea ou te tu malosi ai, ona o le tele o le taufaaleaga, tele o le taufaaleaga ua vevesi ai luga o upega tafailagi. Ia matou ia lea e matou te faasalalauga ia, o se faamai tele lea loto-tele lea e tulai mai. Ou te talitonu, o le i tonu lava lea e mafua ai na agai ai lau taumafaiga, ia o le taumafai e fai se auala. Lea la ua ta vaai i le faufauga ma mea nei, ia lea ua ta vaai atu, pei ua tau to'a le atunuu, o lea la lau le iuga ia Oketopa. A o le vevesi lea sa i ai, ua le lelei ai se mea, ua malepelepe aiga i le Tele. Tele aiga ua e oo ia te au, ua le maua foi se fealofaniga o au ia, ia o au uso, pina le, pau lava le mea lea alolofa ona o au o le uso. A o se upu eseese talitonuga o tagata, ia, a lea ua ta vaai atu nei, pei o lea ua vala mai le mea moni, Lototele. Le a sou saunoaga aua tasi lenei mataupu e taua tele i te tatala i ai. A o le a foi sou fautuaga e avatu i le Tele lava tatou ma vaivaiga. E le asa le mea lena e so o se tagata soifua. Ae o le tatalo, tatalo le vailaau o tulaga na. Maua le mafaufau lelei. Maua le fatu lelei o le alofa. O le loto mā. Onosai. A le lima vaivai, ia, savalivali atu i nai ou uso e alofa mai. Aua ne i faagaloina ia lou aiga ua lima vaivai. Tautala le mea sao. E aua ne gaina le mativa i nai ou aiga. Faasoa. Faasoa i ai, ia malamalama ai foi latou, o na e te lima vaivai. Ia maua le agaga o le galulue faatasi. Ia aua lava ne i pologa, a o la e lava e onosai lava ma faapea ou te le alu i ai i le vaega le la. Aua, aveese na agaga leaga. Alu i ai e sulu i ai. O i ina e maua ai lou fesoasoani o ou a tino, o ou a aiga. Ae o lou alu i tagata e te le malamalama ai, ia e maua le mea foi lea, ia, ua le alu i ona aiga ae sau fua i nei i le tatou aiga. Ia, e le fai mai luma ni taloga esi. Esi. Ae galulue faatasi. Ia na leai lava lea o se isi e mativa i Samoa. Ae fealofani. Fealofani aua le misa. Aua le. A fia misa mai lou aiga fai, Sale, aumai sau meaai aua ke fia faamisa mai ia au. Ia, ia, ua manaia aua o te iloa, e uma loa faiga palota, le toe misa loa nisi. Ia, ia, e manaia foi, ia, ia, ma foi si vaega e tau fai na mo sina pauga. Ioe. Ia, aua o le mea nei, e kei lava lea ua le tautala le isi i le isi, ia, e mafua mai, o le alu fua faalogo i le isi, ia, ae vaavaai pea oe i si ou aiga, i tagata ma si ona aiga, a, ia, pei o le tasi lena vaega. Ia, o le tasi o vaega ia sa manao e fesiligia ai lau Afioga i le Sao, aemaise foi le tofamamao ma le tofatatala, ia, aua taimi nei, o lau galuega lea e fai, ia faasufi e le atunuu. Ia, mai tatala le tofa, atili manuia le tatou atunuu. Tele lau le aoga lou faasoa le tele, ia aua ne i galo, aua ne i avea ia mea ma mea o le a faatuatua ai lou galue. Ai. E tau lava ona e taumafai. E tele, e le oge auala le alii. A maua lou seleni lea la aumai e le tatou Malo, ia, pe a tulai mai le HRPP, faaaoga e atinae ai. O le sao lea. Fealofani. Fealofani. Ia, ma aua ne i toe fia ola se isi. A, e le fia ola se isi pe a ola fealofani. I, ua tele le tagata foi na le, ia ua faifai lea ua le manuia taumafaiga te ala ua ita i le isi. A maua fesoasoani o lo o aumai, faaaoga tatau. Ia, e lea foi e te talitonu, ia, o le tali lena, o le tali lena o le tele o le faafitauli lenei. Ia, ae te iloa sa ou fia talanoa i tulaga ia i le faamasinoga ma le tele o taufaaleaga. Ia, o lea na ou manatu, ia, e i ai se itula, ia, e toe oo foi le ta faasoa i le tulaga lena. Tai. Ia, sau faatea atu le vaega muamua le tapa ai se fautuaga o lau Afioga. Ia, Tai lava. tau a le atunuu, ia ma le maitau o lo o i ai le taimi nei, ia ua fuli le atunuu, e lagolagoina i nai seleni ia, aua le fesoasoani mo latou. Ua fuli foi le atunuu, ia, aua nai tagata e fia maua le fesoasoani, nai tagata mama'i. Fuli foi le atunuu, ia, aua foi nai tagata matutua, ia, aua le faafaigofieina. Ia, ae aua ne i tuua ai le galue, a, aua ne i tuua ai le galulue, aua ne i faapea o le a ola faalagolago, a, a maua le fesoasoani, faaaoga loa e galue ai. Ia, a o le mea manaia, tausaga uma lava. Ioe. Ia, o le ou te vaai atu i le taimi nei, ia lea ua toe mai lava le tou tupulaga toe fix atoa le tulaga nei le Afioga. Lea foi ua e saunoa. Ia, ae ua mai le matou tupulaga, ua le iloa fai le mataupu. Ia, ua veve lautasi ai le tatou atunuu i lenei taimi. Ia, e ui i lea, na e maualuga lava lau saunoaga. Faamoemoe i le Atua. Tuu i le Atua, toaga e galue. Gagau le vao. Gagau le vao. E aua sogo tautala e gagau le vao e pele. Wai, e le isi taitaiga e pisa gagau le vao. Ia lau faalogo e le isi faatoaga. A gagau le vao, alu muamua e gagau le vao. Ia e faataitai mai le i fina le faaali mai lau faatoaga ma tulaga faapena. Mea sa gau, aua le mea na le tupu nei. Na o le tautala ae le se mea. A o le sotete. E sao. Ia, ae ui lea, e le afaina. Aua Faafetai. lea ua manaia aua o lea ou te i inei i Samoa, ia o le a maua lava le ta avanoa e, a, Manaia. ta te fetufaai ai, ia. E lui ai foi le au polokiki, a, Ia. ia lui ai foi ma le au palota, a, Faafetai. ia, ia sao le faiga palota. Ia, ia sao le faiga palota, palota ma le loto alofa. A, ia, aua le palota tiga vaai atu lava i tupe ia e avatu mogomogo atu ia oe, ia e uma uma taeao. Ia, a o mea ia ua palota mo le tofamamao ma le alofa. Ia, pei e faaiu faapena le tatou tala. Ia, e saunoa ia e mamalu o le atunuu e faauma ai le ta mafutaga. Ia, lea ua vaai atu i o i le masiofo ua veli mai le taumafataga a lau Afioga Sa. Faafetai, faafetai i lau Afioga Toleafoa, ia po o lau fetalaiga i le Taulauniu. Faafetai mo le avanoa. Ia, momoli atu le faafetai i mamalu o le atunuu o lo o faafogafoga mai. E le faigofie lenei vaitau o le soifuaga. Tele foi faaosoosoga, e le malolo le tiapolo. Ae tatou toamalie tatou, fai le mea e tatau ona fai. Atinae fanua aua lou aiga, ia aua ne i faaletonu ia nai puputalo ma nai pai ma nai ulu i lea itu o fanua o le aiga. E olo uma mea i le laueleele o Samoa. Leai se mea e le mafai ona ola, a ia maua le soifua laulelei o le atunuu i ona tulaga faalupe ma tulaga uma o le atunuu, ia aua ne i i ai se isi mativa. E leai, o le eleele o Samoa le eleele e le mativa. Ae tatou maua le agaga tatalo i le Atua, pii i le Atua. Aveese ngā mea o le loto faamaualuga ma le agaga faomea. Talofaga, tausiai. Ia tatou maua le agaga o le galulue faatasi. E tinei ai mea uma o faafitauli o le lalolagi. Ae faasoifoia ma faatofa atu i le mamalu o le atunuu. Ia manuia lava le afiafi i ona itula mulimuli ae le i oo i malologa i le afiafi. Malo. Ia soifua ma ia manuia. Ia, malo le saunoa i lau Afioga i le Sao, Lototele, ia, lea ua faafofoga foi ia tatou uma lava le Maota o Samoa, viiga i le Atua. Ia, lea ua tatala foi tofa, ia, le Afioga foi ia Lototele ma Tulafono, ia, e fesoasoani ai foi, ia, lototele. Ia, faapena foi ona tatou maua le taulai i le Atua, o ia o le tupu o fesoasoani, e fesoasoani mai ia i tatou. Ia, o mea uma foi na faasoe, faamalulu atu foi i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ai foi se upu ua taulaulu po ua le talafeagai ai foi i le faafofogaaga, ia lafo i nuu le aina. Toe maua foi se avanoa e faatalatalanoa atu foi ma le Afioga i le Tama o le Faasalauta, le Aiga Sa Tunumafono, ia, po o le Afioga foi i le Gatasi, ia, po o le Afioga foi ia Tofele o le Tuimanua. E faapena ona faamalulu atu i le mamalu o le atunuu. Ia, o le tatala tofa faatoeaina, ia, e le faafilotasi, agai lava ia faamalosiau i le mamalu o le atunuu. Aua le ola faalagolago, a maua se faamanuiaga e avatu i le tatou Malo aua foi le tulaga, ia, faaaoga lelei. Ia, e le fai atu loa, ia latou loa faaaoga sese, ia, ae faaaoga lelei pei ona saunoa le Afioga i le Sao e loto toatele, ia o tulaga uma na i ai. Tatou tatalo i le Atua, so o se mea lelei lava, ia faapena lava ona i ai le tiapolo. Ia ua tatou vaai i le taimi nei, ia ua le uma le faigamalo a tatou sa i ai, ia o le tulaga faanoanoa na e moomia lava le faatalanoa o lenei mataupu, ia aua lava le manuia o Samoa. Ia, Loto Tele, faamalulu foi i le fesili o le tatou polokalame, ia ae ou te talitonu, ia o oe lava o le toeaina o le faatuala finagalo i le tatou polokalame mai le amataga, ia e le o suia lava le moka lea e te i ai. Ia, alu sao lava, o le a lava le maa i fea, fuli lava, ona o le a? Ona o le alofa. Ia, tautala galuega. Taimi sa tou tulai mai ai i tou vaitaimi o outou tama maatua o le atunuu. Ia, lea e te talanoa mai i le taimi lenei. Ia, a o le taimi a matou, ia, o lea ua malepelepe ai le tatou atunuu ua matou, o le le fa, o le le faautauta ma mulimulitai i mea na fai e tama maatua. Ia, Samoa, ia, ua oo mai foi le taimi tatou te faamavae ai. Ia, e toe alu atu foi le isi tatou live i se taimi nei o le afiafi ma le faaaloalo. Sa ke falo ako po e ai ti pension. Oi. Fai mai le pese, ana i ai se taʻelega e pei o le ala i Petesa, po ua lelei ai tino ua le atoatoa. Le faleaiga manogi lelei, e atoatoa ai le malosi o lō tino, le supo tofo lelei, ave i ai tamato, kapisi, maukeni, soko, laupele, kaloti, agiagi saina, agiagi lapopoa. E maua ai le polotini, vaitamini ma le minerale. E atoatoa ai foi lou soifua maloloina e te lē toe maua lava i se gasegase. Ae salani e le kofe manogi e pei o le oli. Afio atu i Petesa e te talitonu ai, O lo o galulue ai tamaitai kuka lelei, lima lelei, ma le aulelei toe la lelei. Le afioga i le tina sa avea ma faipule i le afioga ia Gatoloai, le faletua ia Tenea Sola ma le Malo Fou, ia le tamaitai ia Tu'i Schuster, Matafeo Avalisa, Juliet Une, ia aemaise foi le tamaitai aulelei ia Taimale Elisa. Faatauasauaiga, ia aua le lagolago i le tatou HRPP. Oi lo sui le ke paloka. Se o le.